Tovar kaheno parpik ajok rat atum kesung kachetong nang. Nanglitum labangso video lang-ik tha. Labangso video along kethek ponlong lake konatne inglong atok ano anat kalilo. Labangso atovar lake Nijang Karbi Anglong Rongkhang constituency keparlo Hongkram Lutikrong thom pen North Hongkram mate JNV school anat mate abarim MLA Mansing Rongpi ahem koiponput atovar pilo. Labangso kedam kevang atovarpi dingthi sitame tovar keme parpi ajok tovar angbong along amatsi talo langbi ason nangcheplang tanglo. Non kikhibom Bharatiya Janata Party asorkar atum ningkan sirkep kachari nangplengdet aphi sita Rongkhang constituency keparlo Hongkram pen North Hongkram mate JNV school anat kedam kevang atovar kachelat kasiksak theparpik khangjanglo. School kedun a-osomar pen danglok hithi borwa along chochor cholang atum sitame labangso atovar kedam kevang aphan ningri joja anpinlo. Bharatiya Janata Party mate thihek pen BJP asorkar atum kacheparok ake BJP asorkar nangcharidet pen ke Karbi Anglong chingthurpiklo pusi mei meeting along sitame nangcheparok abom vangbomsi apor padambom pen pining an ningkan sirkep kechok plengtanglo. Lapen alongtin Bharatiya Janata Party amei meeting along sitame peace and development pu alam sitame cheparoka ponbomlo. Bonta Hongkram pen North Hongkram atovarpi ke non puta chipru cho-eng asonsi vak-etlang. Lapen non ason tovar vak-et amat kedam kevang kasiksak pen tovarpi talo langbi pacheman long-et pen selamledet abang tong development loma. Kopi apotsi tovar kaheno theklong lorta Karbi Anglong Autonomous Council kachari arleng kethe atum amek kave ason chekrongdetlo. Mate la tovar kevak-et pen langbi pacheman long tong poriborton loma. Lasi prapjin pen Rongkhang constituency along MAC Longbison Bey pen danglok MP Horen Sing Bey lapen Karbi Anglong Autonomous Council Authority atum prapjin pen labangso atovar nangkeselampiji aphan North Hongkram arong asor Bidya Sing Teron lapen Chandra Sing Kro ahin pen jasemet pet pen non kikhibom poriborton asorkar mate Bharatiya Janata Party asorkar aphan kachiningri pado. Nelitum rong aso atum kipuji ke talo ason kali, dak ke sok anta chu-i mese. Athema gari motor lapen monit school osomar atum kevang kedam non ason theklonglo boyo. Ko arep arep si dam nangji. Main road kedam longji kali. Pu arep arep si kedam nang. Lasi laso aputhak ne kani kangtung abangke non kacharibom asorkar atum konat ke prap pen labangso atovar la itum la Hongkram pen la JNV laso adak mesen ketheklongji aphan un-an ke prap pen nangbonai nangji ba rat atum aphan aning pangsam nangji pusi ne ahin pen ke chiningrilo. Ta selamle aningkan prai ningkan krepho, ningkan ingkoi ba ningkan kep lason dopo. Tangte BJP sorkar non pining pen ningkan sirkep nangchari pleng-etlo. Tangte BJP sorkar vanglo pen labangso atovarpi kopine BJP sorkar ahin pen pine nangkeselam lapuson dolo ma? Laso abang theklongle pinlang. Non thangle pinlang. Theklong pinlang. Isi abang ke neli kachoro kangtung ke dak nelitum ahavar along bang kacho-ir pas pondop mo atum do. Lasi latum abangsi la rat atum kevang kedam kasiksak latum pina-an ke sen kevel latum varlo. Lapen pina-an ke panailo. Puvoiphit seta alangtum ta methang jongjong pen akhi ke un-edet amat latum ta non abang ke tikuk hoi asonlo. Karbi Anglong Autonomous Council aphan thang akerap avela ave apuson si nangli ahin pen pudamji lapu mate dolo putang puji. Ai neli ahin pen kamatha ke ave pusi neli pudamdetji athema avedet ajoine si ave pu nangkoklo. Lasi non ephrang abang ke alangtum charibom sorkar atum un-an ke prap pen laso atovar nangsemar asonte meji pusi chiningrilo. চৰকাৰৰ ৰাস্তাটো ভাল কৰিলে ভালেই হয় আমাৰ কাৰণে। ৰাস্তা ঘাট বেয়া, যাব নোৱাৰো। স্কুলৰ ষ্টুডেণ্টে যাব নোৱাৰে, বহুত প্ৰব্লেম হয়। হয়। সেইটো কাৰণে চৰকাৰৰ হেৰি, চৰকাৰে অলপ ৰাস্তাটো বনাই দিলে ভালেই হয় আমাৰ কাৰণে। ঠিক আছে দিয়ক। Nemen Chandra Sing Kro. Non kachiri ponbom alanglitum akehai atum ta laso matha pon asonte me-olo. Osomar kedam kevang dap an kesung dupiklo, gari motor ba cycle na solai ni isan da. Si non kesuli bom jitu asorkar atum prapjin pen ladak tovar nangselam asonte nelitum aphan ning karong parji. Alanglitum jongsi laso klemkle pulote nelitum osomar kebi kethe atum ta pina kesung dolo. School osomar kedam kevang kachingkoi ta dopiklo. Kodak bheta neli dak lang thoik lang. Chengpo dondon lo dak. Osomar atum kachingkoi. Nangthom nangphli lo ne, nina masi laku chevansi, ne lalong tak ilo. Sa subak ingdai ke. Chalo. Prapjin pen. Te thekte non aru angbong masi solam de asonte ning karong parji. Nijang Karbi Anglong Vothatlangso Hongkram pen Longki Rongpi report, North East Karbi Live.